Сёння імя Маё ціха гаворыць. Я пакіну свой дварэц айчынны і з табою распачну вайну. Слова на срэбре маю, мае рукі да працы гатовы, маю сэрца, што хоча праўды. О Езу, іду за табою, сёння імя маё ціха гаворыць. Я пакіну свой дварэц айчынны і з табою распачну вайну. Пойдем с тобой разом, а сердце у море песни, твою сетью життя і правди. О Єзу, пішли за тобою, сёння імя маё ціха гаворыць. Я пакіну свой дварэц айчынны і з табою распачну новы год. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Вось вялікі святар, які падабаўся Богу ў дні жыцця свайго. Таму Пан здзейсніў абяцанне сваё і ўчыніў яго вялікім у народзе сваім. Сёння ў касцёле абходзім успамін святога Яна Паўла II, папу, вялікага шанавальніка міласэрнасці. Просім праз яго заступніцтва ва ўсіх нашых інтэнцыях, а гэтую святую імшу ахвярую ва ўсіх інтэнцыях, якія былі прачытаныя перад святой імшой. Перапросім Бога за ўсе нашы грахі, каб мы годна маглі скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Усемагутны вечны Божа, Ты абраў святога Яна Паўла II, каб ён кіраваў Тваім народам, навучаючы яго словам і прыкладам. Праз яго заступніцтва ахоўвай пастыраў Твайго Касцёла, Разам з давераным Яму людам і накіроўвай на шлях вечнага збаўлення. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Першае чытанне. Хто вызваліць мяне ад гэтага цела смерці? Чытанне паслання святога апостала Паўла да рымлянаў. Браты, ведаю, што не жыве ўва мне, гэта значыць, у целе маім, добрае, бо жаданне ёсць ува мне, але зрабіць добрае не знаходжу як, бо добрае, якое хачу, не раблю, а благое, якое не хачу, раблю. Калі ж раблю не тое, што хачу, ужо не я раблю гэта, але грэх, што жыве ўва мне. Тады я адкрываю закон, што калі хачу рабіць добрае, ляжыць перада мною благое. Бо паводле духоўнага чалавека знаходжу задавальненне ў законе Божым, але ў членах маіх бачу іншы закон, што змагаецца з законам розуму майго і робіць мяне нявольнікам закону граху, які ў членах маіх. Няшчасны я чалавек! Хто вызваліць мяне ад гэтага цела смерці? Дзякую Бога праз Езуса Хрыста, нашага Пана. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Гэта народ верны, які шукае Пана. Гэта народ верны, які шукае Пана. Пан лічыць зямля і ўсё, што на ёй, сусвет і ўсё, што жыве ў ім. Бо заснаваў яго на морах і на рыбах умацаваў яго. Гэта народ верны, які шукае Пана. Носіцца на гару Пана і хластае на святым месцы Ягоным. Той, у каго рукі бязвінныя і чыстае сэрца, хто не з'е грошы да марнасці. Алілуя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Лукі. Хвала табе, Пане. У той час Езус сказаў народу: «Калі бачыце хмару, якая падымаецца з захаду, адразу кажаце: «Дождж будзе», і так адбываецца. А калі дзьме паўднёвы вецер, кажаце: «Спякота будзе», і так адбываецца. Крывадушныя, аблічча зямлі і неба распазнаваць умееце. Як жа часу гэтага не пазнаеце? Чаму ж вы па саміх сабе не судзіце, што слушнае? Калі ідзеш з праціўнікам тваім да кіраўніка, то па дарозе пастарайся пазбыцца яго, каб ён не прывёў цябе да суддзі, а суддзя не аддаў цябе дазорцу, а дазорца не ўкінуў цябе ў вязніцу. Кажу табе, не выйдзеш адтуль, пакуль не аддасі апошняга гроша». Гэта слова Пана. Хвала табе, Хрысце. Сядайце. Сёння Езус у Евангеллі гаворыць пра канкрэтныя знакі, якія мы ў нашым жыцці распазнаем. Канешне, гэта не дарожныя знакі, не якісьці іншыя кірункі, якія, можа, нас вядуць у нашым штодзённым жыцці. Але перадусім маем звярнуць на іншыя вельмі важныя знакі, якія перадусім вядуць нас да вечнасці. І так, гледзячы на наша штодзённае жыццё, якія ёсць асноўныя знакі, якія нам дапамагаюць ісці да збаўлення? Так, вельмі папросту такім знакам з'яўляецца касцёл, цэрква, дом Божы, які ёсць, з якога зыходзяць званы, які ўсведамляюць і паказваюць, што сапраўды нешта такое ёсць. Ёсць крыжы, якія стаяць на пачатку мясцовасцяў, якія стаяць у іншых месцах і таксама звяртаюць нашу увагу да вечных каштоўнасцяў. Асаблівым знакам таксама ёсць могілкі, дзе таксама стаяць крыжы. Гэта месца для нас таксама з'яўляецца асаблівым знакам, каб мы сапраўды задбалі аб нашым жыцці духоўным. Наступным вельмі важным знакам, які кожны з нас павінен мець у сваім жыцці, гэта ёсць сумленне, якое сапраўды з'яўляецца тым добрым голасам унутры кожнага з нас, які дапамагае распазнаць тое добрае, што мы чынім, а таксама паказаць тое злое, каб не жыць, як сёння гаворыць Езус, як крывадушнікі, дзе нават не адрозніваем, што злое, а што добрае. І, наконец, асноўным знакам, які павінен быць для кожнага з нас, гэта чалавек. Гэта іншы чалавек. Памятаю, калі на філасофіі вучыліся, то нам задалі такую кніжку Яна Паўла II прачытаць, назву дакладна не памятаю, але нешта пра чалавека. Ну, бо ведаем, што Ян Павел II быў добрым філасофам. Ну, прачытаў гэтую кнігу, мала што зразумеў, ну, але да экзамену трэба было прыгатавацца, ну, то нешта там павывучыў. І гэта была метафізіка, навука пра быт. Ну і пытаецца мне прафесар: «Ну то што самае галоўнае ў чалавеку?» Я сяджу так, ну ўсё прачытаў, ну што ж у яго самае галоўнае? Ну, адказ быў такі: «Годнасць чалавечая». Гэта самае галоўнае. І сапраўды, сёння маем звярнуць на знак, якім ёсць іншы чалавек. Гэта тыя патрэбы, якія ён мае. Гэта перадусім патрэба любові ад нас, гэта патрэба шацунку, гэта, як жа вельмі важна, папросту звярнуць увагу і быць міласэрным для іншага. Поэтому няхай кожны з нас у сваім жыцці шукае добрых знакаў, ідзе паводле іх, выконваючы згодна Божаю волю, а не шукае іншых, як гэта чынілі жыды чы габрэі. І няхай сапраўды кожны з нас. Дойдзе да Валадарства Нябеснага. З'яднаны з Хрыстом, узнясём да Нябеснага Айца праз заступніцтва святога Яна Паўла II нашы шчырыя малітвы. Молімся за Папу Францішка, які з'яўляецца знакам еднасці Касцёла, каб яго паслуга садзейнічала еднасці ўсіх хрысціян. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто мае ўладу, каб яны шанавалі рэлігійныя перакананні сваіх падуладных. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святароў, каб яны супрацоўнічалі з ласкай паклікання і наследавалі ў сваім жыцці святога Яна Паўла II. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто адышоў з гэтага свету са знакам веры, каб яны атрымалі ўдзел у вечным святле збаўленых. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут прысутных, каб, падтрыманыя Божай ласкаю, мы імкнуліся да святасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Даручаем Божай міласэрнасці усе тыя інтэнцыі, у якіх адпраўляецца святая Імша, просячы, каб споўнілася Божая воля. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, прымі ласкава нашыя просьбы і напоўні нас жаданнем жыць у еднасці з Табою, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Божа наш Ойча, у дзень успаміну святога Яна Паўла II, прымі дары Твайго народа, учыні, просім, каб ахвяра, якую складаем, прынесла большую хвалу Твайму імені, а нам дала вечнае збаўленне. Праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрца. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Мы з радасцю аддаём пашану святому Яну Паўлу II, якога Ты даў як адданага пастара для Твайго народа. Прыкладам Яго пабожнага жыцця Ты нас узмацняеш, Яго словамі нас павучаеш, а праз Яго заступніцтва атуляеш нас Тваёй апекай. Таму з анёламі і з усімі святымі мы Цябе праслаўляем, разам з імі ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Асанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Асанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расой Духа Твайго, каб яны сталіся для нас Целам і Крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем Тваю Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з Папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету і дазволіў убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Янам Паўлам II і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё. У небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Тваё ўладарства і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Божа, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Ото Баранак Божы, Вось Баранак Божы, які бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Бог міласцівы, Ён кліча нас, Хрыстос. Амін. Молімся. Пане наш Божа, няхай прыняты намі сакрамант напоўніць наша сэрца такой любоўю, якая натхніла святога Яна Паўла II усё сваё жыццё прысвяціць служэнню Касцёлу. Праз Хрыста Пана нашага. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронай супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Свяцейша Хостыя, Свяцілася свята, Ты, Божа, слёзы нас ворожыя, Спасажы нас, Казіла, Адзіны ў Тройцы, Бог святы, дай нам святы, Хай захочацца наш шлях святы, у Панства сваё прыйдзі. Амэн. Езу міласэрны, укрыты ў Найсвяцейшым Сакраманце, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Божа, прыйдзі мне на дапамогу. Пане, паспяшы мне на паратунак. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашыя і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, Змілуйся над намі і над усім светам. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраем Табе. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраем Табе. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраем Табе. Езу, Давяраем Табе. Езу, Давяраем Табе. Езу, Давяраем Табе. Святая сястра Фаўстына, Маліся за нас. благаслаўлёны ксёндз Міхал Сапольскі, Маліся за нас. святы Ян Павел II, Маліся за нас. Спяваем суплікацыі. Святы Божа, Святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару і заразы барані нас, Божа, ад раптоўнай і неспадзяванай смерці сцеражы нас, Божа. Мы, грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Навэнна да святога Юзафа, дзень святы. О святы Юзафе, апякун Пана нашага Езуса Хрыста і найчысцейшы абраннік беззаганнай Панны Марыі. Вось мы, Твае паслядоўнікі, аддаёмся Тваёй апецы і выбіраем Цябе асаблівым апекуном, дарадчыкам і заступнікам перад Богам. Выпрасі ўсім нам ласку добрага жыцця і шчаслівай смерці, а таксама Божае благаслаўленне у пастырскім служэнні нашаму мітрапаліту арцыбіскупу Юзафу, аб чым сёння мы асабліва просім Цябе ў гэтай навэнне. Святы Юзафе, апякуне добрай смерці, у апошнія хвіліны жыцця побач з табою быў Збаўца і твая найсвяцейшая абранніца. Выпрасі нам такую ласку, каб мы маглі адысці з гэтага свету у прысутнасці Езуса. Святы Юзафе, абраннік найсвяцейшай Панны Марыі і апякун Сына Божага, Маліся за нас. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Ісуса Хрыста, У сваёй мошчы ўсім, Расійску старое права, ужо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, свято веры прынясе, Богу вечнаму Тройцы, благаславі Вам, і Айцу і Сыну разам, Тварцу вечнага жыцця, Духу, што і паводзіць нас у вечнага святла. Амэн. Молімся. Божа, Ты ў найсвяцейшым сакраменце пакінуў нам успамін свае мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амэн. Заўсёды пахвалёны, святы праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш Нябесны Цар, заўсёды пахвалёны, святымі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш Нябесны Цар, заўсёды пахвалёны, святымі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш Нябесны Цар. Отче святый, наймилейший, а Твою